Tänan, hea juhataja, head kolleegid ja kõik, kes meid jälgivad. Olen siin puldis teie ees tulumaksu muutmise seaduse eelnõuga 597 SE. Ja ega meil muud midagi siin opositsioonis üle ei jää. Püüame ikka jõudumööda järjest tulla eelnõudega, mis aitaksid meie maksupoliitika uuesti tagasi pöörata õigele rajale. Selle eelnõu sisu on suures pildis üsna lihtne ja loogiline ja arusaadav kõigile. Eelnõu ettepanek on tulumaksumäära vähendamine ja siis kehtestada selleks 20%, mis täna on Eestis siis 24% ja teadupärast siis pärast viimaseid maksumuudatusi, mida me siin oleme kuulnud, plaanib siis valitsus tõsta meil tulumaksumäära tähtajatult järgmisest aastast 24% peale. Ja eelnõu ettepanek on siis teha selleks või jätta selleks, tuua alla 20% peale. Ja toon välja mõned aspektid ka, et miks see hea on, miks me peaksime siis tulumaksumäära vähendama. No esimene asi on see, et see suurendab inimeste netotulu, kes palka saavad, palgasaajatel. Ja see jätab omakorda inimestele rohkem kätte vahendeid ja annab inimesele võimaluse siis kas säästa, tarbida või investeerida. Ja teisest küljest võib ka öelda, et see väärtustab inimeste töö tegemist, et inimene saab aru, et ka riik hoolib ja arvestab sellega ja tema tehtava töö pealt siis võetakse vähem maksu, mis omakorda tegelikult läheb riigi majandusse tagasi läbi erinevate muude maksude, näiteks läbi käibemaksu, aktsiiside, ehk siis kui püütakse jälle öelda, et see on ühesuunaline liiklus, et kui me ei suurenda, siis riigieelarve raha laekumised vähenevad ja kui me vähendame, siis jääb raha vähem kätte, siis see päris nii ei ole. Jällegi, et see raha läheb tegelikult majandusse tagasi läbi erinevate riigimaksude. Ja üks väga oluline aspekt, ma arvan, millele võib-olla põhjendamatult vähe tegelikult tähelepanu juhitakse, on üldse erinevate maksutõusude juures on varimajanduse aspekt. Et aeg-ajalt see tuleb teemaks, aga on ju selge, me oleme näinud seda piirikaubandusest, me oleme näinud seda aktsiisidest, me teame kõik ja mäletame erinevaid arutelusid ja kajastusi, kuidas on erinevate kütustega käitutud ja proovitud soodsamalt saada kütet, kuidas maksud on liikunud ära teise naaberriikidesse ja tegelikult ka siin, et kui maksudega üle pingutatakse, mida ilmselgelt on juba tehtud ja tehakse edasi, siis hakkab järsult suurenema ka varimajanduse oht ja varimajandus, mis omakorda lisab kulusid riigilt selle varimajandusega tegelemise jaoks, selle väljaselgitamise jaoks ja nii edasi, et maksudega mängimine on selline asi, mis pigem ei too riigile seda loodetud kasu, vaid tegelikult paneb inimesed olema vähem lojaalsed riigile, vähem maksu maksma, hakatakse rohkem tegelema varimajandusega, ametlikult töötamise siis vormistamine hakkab olema pigem, otsitakse rohkem kokkuleppeid, kuidas ka sealt jälle siis optimeerida sissetulekuid ja tõtt-öelda ka seda inimestele pahaks panna ei saa, et kui me vaatame seda maksufestivali, mis siin toimunud on ja mis toimub edasi, siis see on käsitlematu, rääkimata sellest inflatsioonist, mis on viimastel aastatel olnud, aga kõik need maksud, käibemaksud, aktsiisid, tulumaksud ja nii edasi, siis ega inimesed ei tee seda maksude optimeerimist sellepärast, et nad kuidagi pahatahtlikud on või ei tahaks maksu maksta. Küsimus on selles, et inimesed ei saa hakkama enam. Päris suur hulk inimesi on hädas, et ma arvan, me kõik siin saalis saame inimestelt kirju sama teenalisi, kuidas palutakse abi ja öeldakse, et nad ei tule enam otsotsaga välja, et asi on tõsine. Ja seesama tulumaksu vähendamine on üks reaalne võimalus, millega me anname oma siis inimestele, peredele selge suunise, et riik ei ole neid ära unustanud ja tegelikult saab sellest aru, et inimesed vajavad abi. Ja see vähendamine annab võimaluse peredele siis rohkem raha laste kasvatamiseks,
jätta hariduseks, kodu soetamiseks ja muude asjade jaoks, nii et kindlasti see ei ole lihtsalt üks rahanduslik otsus, see maksu vähendamine, see on väärtuspõhine valik, mida me saame teha ja millega me näitame, et me usaldame oma inimesi ja tahame tegelikult ka, et neil läheks paremini. Ja ma kutsun küll üles siin kõiki, hakkame vähemalt selle eelnõu puhul väikeste sammudega uuesti õiges suunas minema Eesti maksupoliitikaga ja kutsun kõiki üles seda eelnõu toetama. Aitäh! Suur tänu teile. Teil on mõned küsimused. Martin Helme, palun. Aitäh, Rene. Minu peale võid ka loota, et ma hääletan kindlasti eelnõu poolt, aga ma tahtsin sellele nagu aspektile kuidagi jõuda, et meil oli siin alles eile Euroopa parim rahapesuminister, kes ise ka kinnitas, et siis, kui ta eelmine kord oli rahandusminister, siis rahapesuga läks kõik Eestis hästi. Ja tema tõi meile ka ühe maksueelnõu siin, mis jutu järgi on siis selle parempoolse valitsuse maksulangetamise eelnõu. See oli eile meil, mis see meie erinevus siis tema eelnõust on? No jah, see meie maailma parim või Euroopa parim rahandusminister. Tema toob meile siia ju maksude põlistamise eelnõusid ja mis on kõige nagu markantsem on see, et ma ei tea, palju neid inimesi meil Eestis on, ma loodan, et need on väga vähe, kes seda ei mõista, aga meie rahandusminister üritas meile selgeks teha, et maksud vähenevad jälle. Ehk siis piltlikult öeldes meie valitsus toob meile ühe üüratu maksupaketi, mille ta lepib kokku omavahel kuskil kabinetis, et me teeme nüüd sellised maksud ja siis ühel hetkel tuleb ütleb, et aga me nüüd natuke muutsime seda, me tegelikult üldse makse ei tõsta. Ehk siis päris hämmastav on vahepeal istuda ja mõelda, vaadata, kui rumalaks inimesi peetakse. Ehk siis see plaan on selline, või plaan oli selline neil, et inimene ei saa sellest aru, et need ette nähtud maksutõusud, mis on ära prognoositud, et teeme siis sealt mõne asja natukene pilt silmamoondusega nagu väiksemaks, mida me tegelikult ka ei tee, ja teeme selle tähtajatuks. Ehk siis, kui maha müüdi maksu tähtajalisusega, siis nüüd tehti kõik maksud tähtajatuks. Ja nii, et silm ka ei pilgu. Aga ega me ei saa väga tõsiselt võtta üldse seda kahjuks, mis meie tänane rahandusminister räägib või ei räägi, sest nagu ma siin muu eelnõu juures tõin näiteks siis alles 2023. aastal, kui me siin Ottawa konventsiooni arutasime, siis need samad 3 minister, peaminister Kristen Michal, meie rahandusminister Jürgen Ligi ja siis meie majandusminister kliimaminister, jah, ministeeriumid muutuvad ka nii kiiresti, et ei jõua siin juba Riigikoguski enam näppu peale hoida. Andres Suti nimi oli mul meeles, aga tema staatuse või ministri portfelli nimi juba peab järgi vaatama kuskilt, sest need muutuvad nii kiiresti. Hääletasid selle Ottawa siis konventsioonist lahkumise vastu, mis oli igati mõistlik ja iga talupoja mõistusega mõtlev ja reaalne inimene sai juba siis aru, kui see eelnõu meie poolt siia toodi, et see tuleb kohe ära teha, et julgeoleku olukord on selline maailmas, aga siis hääletati siia vastu, sellele ei saanud kuidagi. Ja ma täna küsisin ka siis ju siin välisministri käest, et kuidas valitsuses oli, et kuidas arutelu välja nägi. Ei, keegi väga vastu polnud, ehk siis me näeme, et ega mingisugust tegelikult analüüsi pole ja siin on palju öeldud, et tehke koalitsiooni poolt häid ettepanekuid ja häid eelnõusid, et küll me siis toetame. No ei toetata ju. See sama Ottawa välja tulemise eelnõu oli väga mõistlik eelnõu, millest kõik aru said, kes vähegi süvenesid sellesse. Samamoodi praeguse tulumaksu siis määra muutmise eelnõu. See on ju väga mõistlik. Seda tegelikult peaks igal juhul toetama. Selle arutelu peaks avama, peaks uuesti tegema valitsus üle need arvutused, et kui palju sellest näiteks, hetkel on siis 2% oleks see vähendamine, aga järgmist aastat 4%, kui palju tegelikult tuleb riigi majandusse tagasi läbi aktsiiside, läbi käibemaksu ja muude maksude tegelikult raha. Aga seda ei vaevuta tegema, pole oluline. Et selles mõttes on pilt kurb, jah. Evelin Poolamets, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, hea ettekandja.
Ma arvan, et siin saalis me mäletame kõik, kuidas Reformierakond on lubanud pensionäridele, et pensioneid ei tõsteta, aga enne me juba kuulsime, kuidas Annely Akkermann rääkis, et pensionitelt võetakse siiski tulumaks maha. Et minu küsimus on, et kas pole ülekohtune, et inimene, kes on juba kogu oma tööelu jooksul makse maksnud, peab nüüd oma teenitud puhkuse aastatel uuesti maksukoormust kandma, samal ajal kui pensioni suurus ei taga enamasti isegi elementaarset toimetulekut, vaadates, millised hinnad on ja mida teeb inflatsioon. Aitäh! Aitäh, hea küsija, väga asjakohane küsimus ja ma pean tegema tagasi põike jälle täna ühte teise seaduseelnõu arutamisse, et anda nagu aimu, mismoodi mina näen seda, mismoodi valitsus näeb meil Eestis seda elamist ja poliitika tegemist. Et meil oli siin täna arutelu selles osas, et tahetakse siis lennukikütustele kehtestada biokomponendi nõue siin 2025 aasta 2% ja jõuame lõpuks kuni 70%-ni. Ja kui minister vastab küsimusele, et mis see piletihindadega teeb, vastab küsimusele, et see suures pildis ei ole nagu määrav või see nagu ei muuda eriti midagi, siis tõsi, et see võib-olla ei muuda ministri midagi, et tema palga juures tõesti see ei muuda midagi. Aga meil on tekkinud vist arusaam, et meil kõik elavad nii hästi, et saavad siin 700-800 palka, aga ei ole nii. Meil on ikkagi suur hulk inimesi, kes peavad väga nappide vahenditega hakkama saama. Ja see ongi see arusaam, et tegelikult ei suudeta ennast valitsuse tasandil samastada tegelikult selle keskmise Eesti inimesega. Ja nüüd tulles pensionäride juurde, siis täpselt sama. Ma olen täiesti 100% nõus, et pensionär on teinud oma elutöö ära. Ta peaks täna saama väärikalt olla pensionil ja nautida seda oma alles jäänud elupäevi. Aga ei, me võtame veel pensionäride sellest ka mitu nahka ja siis eriti protestne on siin erinevad valimisreklaamid siin, mida Reformierakond on teinud pensionäridega enne valimisi ja edasi, et kindlasti ja kahtlemata on see väga ebaõige lähenemine ka pensionäride suhtes. Aitäh. Martin Helme, palun. Aitäh. Mina vaatasin, rahanduskomisjon saab ülevaateid kogu aeg maksulaekumistest ja riigi rahanduse olukorrast, küll mõne kuuse viiteajaga ja selline pealkiri või reklaamtekst, mis sinna juurde käib, et maksud laekuvad hästi meil. Maksud laekuvad meil hästi ja üldiselt on prognoosiga kooskõla, siis kui vaatad sellesse tabelisse sisse, mis maksud siis laekuvad ja missugused ei laeku, siis on kaks maksu, mis laekuvad hästi. Üks on ettevõtte tulumaks, mis on tingitud sellest, et ettevõtjad kardavad seda ettevõtte tulumaksu kehtima hakkamist, mida siis nüüd me oleme teinud ettepaneku ära lõpetada ja millest ka valitsus räägib. Ja teine on üksikisiku tulumaks, mis on ka on siis võrreldes eelmise aastaga suurem ja sinna pannakse hästi väikse tärnikesega juurde, et uue maksumäära kasvumise tõttu laekub paremini. Et tegelikult ta ei laeku paremini, tegelikult ta laekub rohkem. Et see on ka väga oluline vahe. Ja majandusest rääkides, et majandusest on ta raha välja võtnud. Valitsus on teinud inimesed vaesemaks, et ise paremini raha saada. Et minu meelest oleks nagu vaja uuesti üle rõhutada, kui maksud tõusevad, siis inimestel läheb kehvemaks. Aga seda meie valitsus nagu üldse ei saa aru. Aitäh. Jah, tõsi. Et need aspekte on mitmeid, nagu ma ütlesin, et kui maksud tõusevad, tõuseb kohe hüppeliselt varimajanduse protsent. Hüppeliselt. Teine asi, meil inimesed hakkavad ära minema. Meil on siin saalis pidevalt ka juttu sellest jälle, et meie demograafiline olukord on väga halb ja siis tuleb siin ühe samal lehel näeme, kuidas meil on 64 000 ja rohkem töötut, kes on 12 viimase aasta kõige suurem number ja siis tuleb majandusminister ja teatab, kuidas kohe on vaja hakata vedama sisse siis teise usulise taustaga riikidest meile siis seda kvalifitseeritud, jutumärkides kvalifitseeritud tööjõudu. Et mulle nagu vägisi tundub pikemat aega see, et tegelikult valitsust ei juhita enam andmete pealt, absoluutselt andmete pealt ja
või siis on vastupidi, et tegelikult kui võib-olla juhitaksegi andmete pealt ja andmed on lihtsalt nii valed, sest kui tulla tagasi selle meie valitsuse juurde, EKRE, Isamaa, Keskerakond, kuidas me võitlesime sellest siis ametnike turmtulest läbi, kes tõestasid meile, et maksu langetamine piirikaubandust ära ei lõpeta ja polegi probleemi olemas, siis võib ka muidugi nii olla, et manatakse täiesti vale pilt valitsusele. Ja kui seal ei võeta endale aega asju selgeks teha ja süveneda, kui see mentaliteet on selline, et tehke ministeeriumis nii, et jama ei oleks, nagu kiputakse tihti ütlema, siis me jõuamegi sinna, et tegelikult hulk ministrid ei tee omal tegelikult valdkonda selgeks. Et tegelikult päriselt ei saagi aru, mis olukorras on. Ja tõsi on see, et jah, et ega siis see maksude tõstmine tegelikult summa summarum lõpuks ei tõsta laekumisi. Leitakse muud lahendused. Varimajandus, viiakse ettevõtlus ära, hakatakse jagama raha erinevate kontode peale ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi, et eks neid asju peaks tegelikult asjaomased ministeeriumid ja ametkonnad hästi teadma. Aga see, kuidas see maksulaekumisega lõpuks lood on, siis nagu meil öeldakse, siis tibusid loetakse sügisel, et seda me saame veel näha ja ma olen täiesti kindel, et need numbrid ja selline optimism kindlasti ei jätku, sellepärast et maksutõusud alles tulevad siin peale ja hakkavad alles. Selle päris nende maksukaskaadi tulemuse saame me kätte siin selle aasta lõpp, järgmise aasta esimene poolaasta. Siis me alles saame hakata nägema, kui see mõjud päriselt on. Aitäh. Varro Vooglaid, palun. Jaa, aitäh. Teate, eilse päeva parim pärl minu meelest siit Riigikogust oli siis, kui multitalendist rahandusminister Jürgen Ligi vastas küsimusele, et mida see annab lihtsale tööinimesele, et nüüd nii käibemaksu kui tulumaksu tõstetakse 20% 22-le ja siin nüüd edasi 22-24-le. Mis annab lihtsale tööinimesele? Jürgen Ligi vastas selle peale, see annab talle suurema kindluse, et tema riik saab hakkama. Nüüd mina mõtlen küll selle peale, et kogu aeg öeldakse meile, et neid maksutõuse on tarvis selleks, et riik saaks hakkama selles keerulises julgeolekupoliitilises olukorras. Aga paralleelselt ma olen lugenud siin varem ja lugesin ka mõne päeva eest uudist ERR-ist, et Läti ei plaani kaitsekulutuste tõstmiseks maksutõuse. Samamoodi plaanivad tõsta kaitsekulud 5%-ni SKT-st, aga maksutõuse ei plaani. Ehk nähtub, et kuidagi on võimalik ka teistmoodi. Paralleelselt me loeme ka sellest, et neil ei ole raha eraldatud Rail Balticu ehitamiseks Eesti poole, mis on ju mingit pidi mõistlik, et kui on prioriteedid paigas, siis tuleb neist lähtuda. Et kas siin Eestil ei oleks äkki midagi Lätist õppida? Aitäh. Ja aitäh. Mäletan seda tsitaati küll. Aga ega ei imesta, sest mul on omal olnud rahandusministriga siin debatte selle üle, et kust kohast riik maksuraha tegelikult saab. Ja rahandusminister väga südikalt väidab siiani, et ettevõtjatele ei ole riigi maksude maksmisega suurt midagi seost. Et mulle lihtsalt meenutab see ühte arutelu kunagi ühe riigiametnikuga, kes lõpuni jäigi veendunuks, et tema makstud maksudest siis riik nagu püsib tema makstud maksude peal. Kui ma proovisin selgitada, et kas ta saab aru ka, et kus tegelikult, kes seda lisaväärtust tekitab ja kes maksab riigieelarvesse valdavalt raha, et need on ettevõtjad, seda mind ei uskunud. Ja seda ei usu ka meie rahandusminister. Et see teie eilne näide sellest vestlusest täpselt ilmestab ju seda, et tegelikult ei saada aru, kus kohas tegelikult maksud tulevad, kes on maksumaksja. Ja mis kõige kurvem on see, et ei saada ikkagi sellest aru, et ettevõtjad ei hädalda suures pildis. Nad teevad oma ettepanekuid ja ühel hetkel nad lihtsalt kolivad soodsamasse maksukeskkonda. Ja see avaldub meil statistikas siis, kui ettevõtjad on läinud siit. Ja juba avaldub, kui me juba näeme, et meil see 64 000 pluss inimest 12 viimase aasta kõige suurem tööpuudus, või tähendab siis ühesõnaga arvel olev inimesed, kes on töötud, eks, siis need on ju need sammud, mida peaks nagu igal juhul nägema, kui sa nagu tunnetuslikult ei saa aru, mida sa teed, siis need on ju need numbrid, mis näitavad, mille peale teine minister ütles siin, et Statistikaamet ei tea, mida ta nagu siin publitseerib, et need on valed andmed. Kuna need ei sobinud, siis öeldi, et need on valed andmed. Et ma tänase päeva jooksul küll ei ole näinud, et ümbrus lükatud, ma palusin ministrile siis saata õiged andmed, kui Statistikaamet alles andmeid publitseerib, aga seda pole tulnud. Aga jaa, et ma arvan, tulles tagasi, et meie naabrid on aru saanud sellest, et majanduse ärakägistamine maksudega, et see on ju majandusfilosoofia mõttes ka selge, kõik, kes majandusega õppinud on, et saavad aru, et sa ei saa maksustada riiki välja madalseisust ja maksud tõstmisega, sa võid lükata seda edasi mõnda aega,
aga siis kukub riik täiesti kokku ja majandus täiesti kokku. Ja me oleme sellel teel täna ja seesama töötute arvu tõus nii suurelt, see on nagu esimene selge näide, mille pärast peaks praegu ülikiirelt tegutsema ja peaks leidma lahendusi. Aga isegi see ei pane veel punast tuld põlema. Et selles mõttes on asi kurb. Aitäh. Helle-Moonika Helme, palun. Ja aitäh, eesistujad, hea Rene, et see valitsus siin rapsib igas suunas nende maksudega, et ma vahel nagu mõtlen, et millest see tuleb, et kas nad ise ei saa millegagi hakkama ja või kuulavad siis kusagil kedagi teist, et me oleme kuulnud, kuidas väljaspoolt on meile kogu aeg nagu nõu antud ka, et mida teha. Nüüd ma jälle lugesin, et IMF on siis öelnud, et tegelikult peaks Eestis veel tõstma automaksu, kodualune siis maamaks tuleks ära kaotada ja kinnisvaramaks tuleks kehtestada ja luua ka üleriigiline vararegister. Et ilmselt sellega varsti ka siis meie ette tullakse ikka jutuga, kuidas see jätab inimestele rohkem raha kätte. Ja mis sa arvad, et kas neil jätkub seda jultumust seda teha ja niimoodi öelda ja keda siin siis ikkagi teenitakse, kas oma rahvast või kedagi teist või on see siis lihtsalt suutmatus riiki valitseda? Aitäh, hea küsimus. Ei, minu hinnangul ei ole tegemist suutmatusega. Tegemist on arrogantsuse, üleolevuse ja karistamatuse tundega. Et enne neid viimaseid Riigikogu valimisi sai, nagu me kõik, väga paljud erinevatel debattidel osaletud. Ja ma olen seda mitmeid kordi öelnud, et siis, kui ma rääkisin, et automaks tuleb, kui te Reformierakonna valite, siis mind süüdistas siin vahepeal rahandusminister olnud kodanik, et ma hirmutan inimesi, aga lõpuks automaks tuligi. Aga oli ka üks teine debatt, kus ka üks Reformierakonna liige selgelt tõigi välja, et Eesti ei pääse mitte kuskile varamaksust, et kinnisvaramaks tuleb teha ja varem see kindlasti tuleb. Nii et sellega asi ei piirdu. Et kahtlemata me varem või hiljem näeme Reformierakonna poolt tulevad ka ettepanekut varamaksude kehtestamiseks. Aga see fundamentaalne probleem jälle, mida ma olen korduvalt rääkinud, aga ma räägin jälle üle, selle on ikkagi see, et meie ametkonnad ja meie valitsus ei julge seista Eesti rahva ja Eesti riigi ja Eesti majanduse huvide eest. Et seesama näide, mida ma olen palju toonud, et võib-olla oli ebaõnnestunud ka ütlemine Eleringi juhil, aga et me ei peagi nagu Eesti siis energiajulgeolekus lähtuma Eesti huvidest, eks. Et kui sa sellise lause nagu ütled välja nagu Eesti maalasele, Eesti ettevõtjale, et mida sa nagu arvad, mida me tunneme siin kõik, et see ei ole oluline. Kui nüüd täna arutasin sama eelnõu, siis kus me lennukikütuste biokomponendi osakaalu tõstame lõpuks 70%-ni, mis on üle 3 korra kallim kütte, kui täna lennukid kasutavad. Nagu ma ütlesin, me oleme tõenäoliselt kõik selle poolt, et looduskeskkond oleks puhtam ja edasi, aga see peab minema normaalselt, nii et ühiskond saab aru, ettevõtja saab aru, et tal on mõistlik seda teha, et sellel on nagu mingi mõte, aga mitte surudeseks. Ja meie, kes me oleme siin tegelikult Euroopa Liidu üks sükene ääremaa, ega see võib olla väga palju seal Kesk-Euroopat ei kõigutagi. Et tema siselennud lähevadki võib-olla kallimaks mõned eurodeks. Aga meie peame lendama selleks, et kuskile siit maailma saada kogu aeg, et kõigepealt kuskile Euroopa keskele või äärenurkest edasi lendama. Ja kui meie ei julge teha ettepanekut või ei tee ettepanekut, et teie tegelikult saage aru, palun, et Eestile see ei sobi, et me vaatame oma rahvast, oma lendamise vajadusi, siis meil ei sobi see. Aga seda isegi ei tehta. Seda isegi ei võeta lauale. Ei kus me nüüd ikka lähme ja mis seal ikka, oleme ikka kõik sõbrad siin Euroopas ja kannatame ära, piltlikult öeldes. See mentaliteet on vaja ära murde. Sellest on vaja lahti saada, et meie läbirääkijatel, meie valitsusliikmetel oleks selge sirge ja läheksimegi nende ettepanekutega ja nende mõtetega, mis on Eesti rahvale ja Eesti riigile ja meie majandusele kõige olulisemad. Loomulikult on siis läbirääkimised, räägitakse, arutatakse, jõutakse kuskile või jõuta, aga me peame murdma ära selle, et me lihtsalt ei julge rääkida midagi, me tahame olla mingisugused kiidetavad Euroopas ja me ei julge midagi rääkides. Selle murdmine on võtmekoht. Aitäh. Ja küsimuste vooru lõpetab Evelin Poolamets. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, hea ettekandja. Kui me nüüd hindame praegust olukorda, et tegelikult me oleme ju majanduslanguses, et ettevõtetel on raske, energiahinnad on kõrged ja viimati tuli ka andmed töötute kohta, töötute arv on üle 64 000 ja sellel hetkel veel tõsta tulumaksu
et kas me ei hakka nagu ületama seda piiri, kus inimene tunneb, ühiskonnas tekib see õiglustunne, et hakataksegi teadlikult maksudest kõrvale hoidma, hakatakse ümbrikupalkasid maksma ja kogu selline see kaos, mis sellele järgneb. Aitäh! Aitäh! Väga õige täheldus ja küsimus. Minu hinnangul on see piir juba murtud, mitte me ei hakka sinna jõudma, kus see vint üle keeratakse, vaid me oleme sinna juba jõudnud ja me oleme sinna tegelikult mõnda aega tagasi juba jõudnud. Mul on kombeks ikka, kui ma kuskil satun rääkima inimestega, kes on Eestist ära läinud ühte või teise riiki elama mingil põhjusel, siis ma alati püüan saada aru, et miks see valik tehti, miks siis inimesed kolisid ühte või teise riiki. Ja Soome puhul tuleb alati välja see, et öeldakse, et inimesed on väsinud, nad on lihtsalt väsinud sellest pidevast seaduste muutmisest, õigusselgusetusest. Sa kunagi ei tea, et magama lähed ühtede seadustega või ühtede maksudega, hommikul ärkad, siis on juba hoopis teine olukord. Ja inimene tahab oma loomult lihtsalt stabiilsust. Ja see on ka üks moment, mis inimesed lähevad ära, et nad lihtsalt tahavad olla stabiilses keskkonnas, kui nad teavad, et kui ta teeb tööd, siis seda väärtustatakse, ta saab sellest raha, ta teab, et kui ta ühel päeval läheb pensionile, ta on oma panuse andnud oma tööealises eas, siis seda ka väärikalt riigi poolt tunnustatakse, saab väärika pensioni, aga täna meie riigis kahjuks seda ei ole. Ja see õigusselgusetus ja ebakindlus on see, mis on tegelikult selle tagasipöördepunkti juba ületanud minu hinnangul. Aitäh! Helle-Moonika Helme, palun! Ja tulles tagasi, kelle pärast või mille pärast seda kõike siin tehakse ja keda siin teenitakse, me mäletame, eks ole, kuidas Kaja siin just maksuteemalistel küsimustel, kusjuures mina just küsisin tookord, eks ole, et kas tuleb automaks, kas tuleb kinnisvaramaks ja siis, kui ta tõusis siin püsti ja raius 2 korda, et käskis huultelt lugeda, kuidas maksud ei tõuse, vale, eks ole. Aga selle eesmärk oli ju tegelikult saada võimule ja tegelikult ka makse tõsta, et saada siis Eesti rahva kannatuste arvelt endale see kõrge koht Euroopa Komisjoni. Nüüd me näeme, eks ole, kuidas seda Europarlamendis mõnitatakse, kuuldatavasti ei ole ka Ursula von der Leyen enam temaga rahul. Siis ma mõtlen, eks ole, et tasub ikka nii hirmsasti seal pugeda, eks ole, Eesti rahvas kannatab ja endale see ka tegelikult hästi ei lõpe. Aitäh! No ma ei oska muidugi Kaja Kallasest vastata, mulle tundub, et temale tasub pugeda, kui sa nii küsisid. Aga kogu selle maksutõusude juures või selle maksustamise juures jällegi pean selle välja tooma, et inimene on oma loomuselt tegelikult ju valmis makse maksma, kui ta saab aru, kus see maks läheb. Miks seda vaja on? Kui seda ära seletatakse ilusti, miks on seda vaja teha, kus see läheb ja kui pannakse tähtaeg ette mõnele asjale, siis tegelikult kõik sõltub summadest, aga inimene põhimõtteliselt on valmis, kui talle seletatakse ja põhjendatakse ja veendakse, on valmis seda arutama ja vastu võtma. Aga meil on ju nii, et võta või jätta, sulle pannakse koormised peale, kas sa kuidagi hakkama saad või ei saa, kõik need samad automaksu näited ja maksutõusudeks, see ei huvita absoluutselt. Ja rahandusminister ütleb siin, et aga üksik indiviid ei ole oluline. Oluline riik. Üksik indiviid ei ole üldse oluline meile. Tal ei ole üksik indiviid oluline, tal ei ole ettevõtja oluline, kes tegelikult makse maksab. Ega inimene ei ole rumal, ta saab aru, et kui suhtumine on selline, eks. Aga kõige halvem selle juures on see, mida ma olen ka välja toonud, et kui me iga aasta näeme seda, kuidas riik ei suuda tegelikult oma eelarve planeerida, kuidas iga aastaselt käib kandmine üle, seal selline 500-750 miljonit kuni 950 miljonit eurot kantakse iga aasta eelarvesse üle. Selge, seal on põhjendusi ka, on kindlasti asju ja valdavalt võib-olla suur osa ongi, et erinevad projektid, mis lähevad järgmisse aastasse rahastust nii edasi. Aga seal on ka suur osa tegelikult raha, mis lihtsalt on planeerimata ja mille vajalikkust ja planeerimist ei ole läbi mõeldud. Ja inimene ju näeb seda kõike. Meie näeme siin ja inimene ju ikka näeb, kes vaatab, loeb uudiseid, saab aru. Ja siis tulla olukorras rääkima, kuidas raha ei ole, siis ütleb üks minister, et aga raha kulub igale poole ära, kui küsitakse, kuhu te selle raha panete. Selliste vastuste peale siis järgmine ütleb, et aga ettevõtlus pole üldse oluline, et maksud tulevad avalikust sektorist. Või siis ütleb, järgmine üksik indiviid pole oluline, riik on oluline, aga mis see riik on? Riik on meie rahvas, meie inimesed, meie ise, meie ettevõtlus, meie oleme see Eesti riik. Ja sellise käitumise pealt ei olegi võimalik eeldada, et inimesed kuidagi
mõistaksid kogu seda jama, mis meiega siin tehakse. Aitäh! Aitäh! Rohkem teile küsimusi ei ole, auväärt ettekandja. Aitäh!